gan gynnwys Brentford. Hoff tîm cefnogwyr Abertawe. Cain Owen mewn at Miles Davies. Davies, un peth ar ei feddwl e. Ond y bêl yn gwyro, felly fe fydd hi'n gic gornel. A mae wedi bod yn traffig un ffordd Gwenan yn y 7 munud agoriadol. Ydy, mae'n sicr wedi. A wedys i fed, maen nhw wedi bod mor pwrpasol yn y 7 munud agoriadol yma. Mae angen i'r Barri deffro, a mae angen nhw sicrhau bod nhw ddim yn caniatáu i chwaraewyr fel Miles Davies pigo lan yn y gapiau yna rhwng y canol cae a'r amddiffyn. Bêl yn cael ei drilio i mewn, a dyma Davies eto a'r Brewsion yn croesi'n eisiau tro hwn. Allan at Wood, Wood yn ergydio chydig heibio'r postyn. Fe nath sicrhau'r pwyntiau yn y Flint dydd Sadwrn, Nathan Wood. Chi'n gallu gweld yn union beth oedd e'n trio wneud fyna, yn anffodus, jyst y ffordd nath y bil gwmpo, oedd e jyst ac o dan traed y bach. Wel, oedd ddim llawion y Cwrt Cosby, ond mi modd yn y lawion erbyn Miles Davies o flaen David Cottrell yn fanna, a chyfle fan hyn i'r Barri daro'r bêl mewn i hanner Pen-y-Bont. Y Barri yn ennill y 2 gêm rhwng y tîmoedd yn tymor agoriadol tîm Rhys Griffiths. Peniad pwysig yn ôl at Ashley Morris. Un pas nôl, un anodd oedd wrth Lewis Harling, a dyma neu ail gyffyrddiad o'r gêm, dwi'n meddwl, Gwenna. Ie, mae'n rhaid i gael unrhyw beth i wneud hyd hyn, ac mae'n jyst yn dangos, a chi'n gallu gweld gyda Pen-y-Bont yn y ffordd maen nhw actually wedi gosod lan, so maen nhw'n chwarae fel 4 yn amddiffynol, 2 wedyn yn eistedd o flaen nhw yn y canol cae, 3 o flaen nhw, a wedyn y mwn yn arwain y llinell, a maen nhw yn gosod y tôn yn syth gyda'r tempo maen nhw moyn chwarae gyda ar y bêl, ond hefyd yn y ffordd maen nhw gwasgu Barri yn uchel lan y cae. Un peth sydd yn ddiddorol, mae Cain Owen sydd wedi cael rhyw safle rhydd i Pen-y-Bont, nôl yn yr amddiffyn heno, yn chwarae fel cefnwr, wel, un o'r 3 yn y cefn. Ie, fel cefnwr chwyth a 4 yn y cefn fan'na, mae'r cefnwr dde Davies jyst i gythio ymlaen tipyn bach. Cottrell a rediad, fe sy'n croesi'n beryglis, mae'n cael ei chlirio, Patton yn o gynta, am falle cyffyrddiad ola oddi ar Wood. Ie wir, a chic gornel gynta'r gêm i'r Barri yn dod wedi rhyw 9 munud a hanner o chwarae. Ie, ddim bwysig i nhw, jyst cael bach o amser lan y cae. So maen nhw wedi bod o dan lot o wasgedd yn y 10 munud agoriadol yma, gyda Pen-y-Bont fel wedyn ni yn gosod y tôn. Cyfle i nhw dangos nawr a'n amlwg rhywun o'r safon, Cottrell yn cymryd y cornel hefyd. Curtis MacDonald, Clayton Green, digon o berygl yn yr awyr i'r Barri. Mae mewn ad Ashley Morris yn oedi, ond peniad heibio'r postyn efallai taw Evan Press gafodd y cyffyrddiad ola. Ie, fi'n credu taw Press oedd e. So Cottrell di wneud y peth gywir, in-swinging fan'na, jyst roi e mewn o dan y mix fan'na, ond jyst oedd Press yn anffodus, oedd y pêl jyst tu nôl o dde. Mae'n anodd iawn wedyn i ceisio cael pŵer ar y peniad yna. Morris yn clirio dros hanner ffordd, y cyffyrddiad ymlaen yn chwilio Arman. Cottrell. Mor bwysig yng nghanol ca, wedi rhoi gwasanaeth arbennig i dîm y Barri dros y blynyddoedd, ac Arman a Georgievski yn cyfuno'n dda lawr yr asgell dde. Ond y drosedd cyfuniad o'r ddau yn troseddu ar Abruzzesi pen pella. Mae diddorol gweld y ffordd mae'r 2 tîm wedi gosod lan, fel wedyn ni Pen-y-Bont, 4 yn y cefn gyda 2 wedyn o flaen 3-1. Ond Barri'n mynd am ryw fath o 4-3-3, yn amlwg yn ceisio cael lle a cael Jordan Cottrell mewn digon o waglef yna, achos yn amlwg ni'n gwybod pa mor dda yw yn creu cyfleoedd i weddill y tîm. Fy ni gip yna ar y 2 reolwr sy'n mor benderfynol i gweld i tîmau'n cyrraedd y 6 uchaf. Gavin Chesterfield, ni'n clywed y sylwadau ar ôl y gêm yn y derwyddon. Mor bositif ynglyn â pherfformiad i dîmau, efallai bod nhw ddim ar eu cryfau bell ffordd. MacDonald ar y foli ymlaen.
Lyco golwg y chreuwr yma, Nathan Wood, mae'n mor gyffwrddus ar y bêl, wedi symud i Pen-y-Bont, fel oedd Rhys Griffiths yn neud, yn gweld talent yn y cyngreiriau is a denu Nathan Wood. Mae ganddo fe rhyw 2 gôl y tymor hwn yn erbyn Aber ac yn erbyn Flint, ond pan mae e ar y bêl, mae'n gallu gwneud rhywbeth bach yn wahanol. Ydy yn sicr, a ni gweld yna o ran faint o cyfleoedd mae fe wedi creu. Fi'n credu mae fe gyda 4 assist tymor yma i'w glwb, a mae fe'n rhywun fel wedys i, jyst gallu gwneud rhywbeth bach yn wahanol. Mae'n gweld y pas yna yn gynharach na falle cwbl o chwaraewyr all, ac yn medru rhoi chwaraewyr fel y Mwn mewn safle arbennig wedyn. Yn amlwg yn hyderus iawn y Mwn o flaen y gôl hefyd. Rhagor y newyddion da i ddilynwyr o Robinied ar y graig, bellach derwyddon Cefn dim y Drenewydd 2. Peniad ymlaen i ddwylo diogel Ashley Morris. Morris, rhyw 6 llechen lan iddo fe y tymor hwn. Heb ofod gwneud unrhyw arbediad yn yr cwarter awr cynta yma. Na, fydd e'n hapus iawn gyda'r ffordd mae'r tîm di perfformio o flaen neu, a fel wedi jyst gosod y tempo yna. Chi'n gweld y syth, maen nhw moyn ymosod gyda bach o bwriad fyna, ond maen nhw hefyd yn digon hapus i cael gafel ar y pêl a chwarae trwy'r treianau hefyd. Jeffries, yr holl ffordd nôl i Morris, sydd y digon o amser. George AFC sy'n cael rhediad bach yn y tîm. Yn gweld e tipyn fel eilydd, 2 gôl y tymor hwn. Fi'n hoff iawn o Georgievski fyna, achos am rhywun sy'n mor fach, mae'n dda iawn yr awyr, mae'n pwerus iawn, mae'n gallu cael uchder mawr pan mae'n neidio, a fel ni'n gweld fyna, mae'n mor cyfforddus ar y bêl yn hoffi cymryd chwaraewyr ymlaen, a gallu mynd ar y 2 cyfeiriad hefyd, heibio'r dde, heibio'r chwith. Trosedd fanna ar chwaraewr Barri gan Connor Davies. Chwaraewr ifanc, rhyw 30 oed yw Connor Davies. A Cerdyn Melin. Gyda'ch ni weld y dacl to, Gwenan? Wel, gath y cyffyrddiad wael, chi'n gweld oedd e'n mynd i ffwrdd o fe fyna, ond y ffordd nath e ymateb, wel ie, chi'n methu wneud yna. Ni'n methu gweld o fan hyn ar y tro gyntaf, ond wrth edrych ar y replays fyna. Rwy'n strategaeth sy'n credu fwy nag unrhyw beth oedd e, achos bod y cyffyrddiad gyntaf mor drwm, ond nwedig o flaen, reit o flaen y swyddog pedwerydd fyna hefyd. So mae yna'n Cadw Melin ysgeilus iawn i roi ffwrdd mor gynnar yn y gêm. I amddiffynwr 19 oed yw e, i chwaraewr ifanca sydd gyda Pen-y-Bont. Unwaith eto Rhys Griffiths yn buddsoddi mewn ieuenctid, rhoi cyfle iddyn nhw. Mi oedd yna gamgymeriad fanna, mae'n mynd i fod yn gicornel pellach, ie? Gwenan i'r Barri. Wel, oedd Pen-y-Bont yn teimlo bod yna rhyw fath o gwthio fyna, ond heb cael y penderfyniad. Ond ie, wrth mynd off be wedys ti fyna am Rhys Griffiths, maen nhw wedi bod yn arbennig tymor yma. Mewn safle gymaint yn well na goedd nhw amser yma tymor diwetha. Bêl yn cael ei chrimani o dan y bar! Am Ashley Morris yn aros ar ei linell. Maen nhw yn dianc ar bêl ymlaen oddi wrth y Barri, ond tro hwn yn gyffwrddus at Morris yn rhyddhau yn gynnar. Y bêl tuag at Mael Davies, ond Robbie Pattons yn ennill y peniad. Kane Owen yn tacluso. Jeffries, Owen, Harling, ond pas lac gan Lewis Harling, sydd ddim yn nodweddiadol. Fe oedd chwaraewr y mis yn mis Rhagfyr, 2 gôl mewn 2 gêm. Unwaith eto ddo, mae Pen-y-Bont gyda Ashley Morris yn edrych i gwrthymosod yn syth. Unwaith maen nhw'n ennill meddiant o'r pêl nôl fan as o Morris, sydd wedi cael 6 llechen lan tymor yma. Mae fe'n edrych am y Mwn a'r gwrthymosodiad yna i ddal Barri allan o safle yn gynnar iawn. Patton. Rownd y gornel gan Cottrell at Kavanagh, yn golwg cynta Rhys Kavanagh yn rhedeg yn union syth i mewn i'r amddiffynwr. Oedd hi'n dacl wedi amseru'n dda, ond yn golwg cynta ni ar Rhys Kavanagh i ail gêm i'r Barri wedi ymuno o Fryste. Ie, nath Borge darllen yna'n dda iawn, ond hyfryd i gweld, fi'n joio gweld chwaraewyr yn pigo lan y pêl ac yn edrych i troi a redeg at amddiffynwyr. Achos dyna ble mae amddiffynwyr, maen nhw'n cysau bod yn y safle yna, ble mae gyda nhw cefn nhw at gôl, a mae rhywun twyllodrus gyflym yn dod at nhw. A fi'n siŵr geith e fwy o fydd os bod e'n cael y lle i wneud hynna, fwy o meddiant o'r bêl i wneud hynna heno Kavanagh.
Bel allan, tafliad I Pen-y-Bont, pen pella i'r ca. George Iefsky yn ceisio cyflymu pethau. Mae'n aros nawr am gymorth Connor Davies. Davies yn uchel i'r awyr, ond oedd Amon wedi dod mewn. Miles Davies yn codi! Ac mae e wedi rhoi y gecrydd, y ber yn adlamu. Mike Lewis yn dod am y bel, ond pa mor aml I ni'n gweld y penderfyniad yn mynd o blaid y gôl geidwad. Miles Davies yn codi gyda'i freichiau ond wedyn y bel yn gwyro oddi ar Davies I Lewis I gefn y rhwyd Gwenan. Wel, fi'n tîm am asodwyr fan hyn yn amlwg. Ac o'n I ddim yn meddwl nath unrhyw beth o le fan'na, camgymeriad llwyr gan... Wel, diffyg cyfathrebu fan'na rhwng Cooper a Lewis. So Cooper ddim yn darllen y bel, ddim yn darllen y sefyllfa. Mike Lewis yn amlwg ddim yn neud yr un peth chwaith. Mae hawl iawn gyda Miles Davies I fynd am fan'na. Mae'n edrych ar y bel. Mike Lewis wedi cael ei ffwrdd gyda un fan'na achos nath e jyst neud camgymeriad. A smona llwyr hwnna, mae'n ffodus iawn. Mae rhaid I fod ychydig yn ddiduedd, ond fel ddau cyn flaenwr y Gwenan, fi'n credu bod ni'n gweld yr un ffordd, oedd Miles Davies yn anlwcus fan'na. Oedd anlwcus iawn, a fel wedys ti, mae'r gôl geidwad wastad yn cael ei amddiffyn fan'na, ond oedd hwnna'n camgymeriad llwyr gan Mike Lewis. Clayton Green a'r garlam, lawr yr asgell chwith yn ennill tafliad. A mae yna ddau gôl geidwad ar y fainc gan y Barri gan gynnwys Lee Idzi. Digon o brofiad, 389 o gemau yn uwch gyngrair Cymru. Gan Lee Idzi. Di roi gwasanaeth arbennig I Fangor ac I Gaerfyrddin dros y blynyddoedd. Oedd Josh Gould gyda nhw cyn Nadolig yma wedi dychwelyd I Abertawe. A llynedd oedd George Radcliffe yma hefyd, felly Gavin Chesterfield eto rhoi cyfle I chwaraewyr ifanc efallai o'r clybiau proffesiynol. Ydy, mae fe, a fi'n siŵr fydden nhw'n rhoi stredig iawn I colli Sambo yn nôl I Gaerdydd, achos oedd wedi dechrau tymor yn dda iawn i'r Barri hefyd. Ond mae'n hyfryd I gweld, nag yw e, hyfryd I weld bod y clybiau mawr fel hynna yn edrych I cael amser I chwaraewyr ifanc nhw yn y gyngrair yma, achos mae ond yn mynd I gwella nhw, a mae ond yn mynd I gwella safon y gyngrair hefyd. Barri yn tyfu mewn i'r gêm wedi dechrau pwrpasol yna gan Pen-y-Bont. Cottrell yn croesi'n wych, y perigl yno a'r peniad gan Nat Jarvis. A pryn I ni di enwi Nat Jarvis yn yr 20 munud agoriadol yma. Gwenan. Na pil wych fan'na gan Cottrell, a fi'n credu oedd Jeffries jyst I cael yn dal o dan braidd, a oedd Jarvis ddim cweith yn disgwyl y bil fan'na, meddwl bod Jeffries yn mynd I gael ond yn amlwg ni'n gweld yn syth fan'na unwaith eto. So jyst y safon mae Cottrell yn gallu rhoi i'w dîmau, a mae angen bod Jarvis jyst wedi effro bach fwy. Mae'n cael ei giro'n rhy rhwydd, ond mae'n nôl gan Pen-y-Bont. Yma Wood, ond Wood blan tro'r pwysig I mewn fan'na I ddwyn y bel. Cyfle I wrth ymosod, ond mae wedi mynd yn syth at Cain Owen. Owen ymlaen at Davies. Davies yn lladd y bel dros ysgwydd, ond neb yno. Cottrell yn cael ei gael lawr gan Amon a Davies, ond tafliad fydd i'r Barri o'n blaen I fynd ar Barc Jenner. A fel arfer Gwenan, byddai wedi bod mor swnllid yma, ond o tan o'n ni. Ond ni'n edrych mlaen at y diwrnod pan byddwn ni'n gallu croesawu y cefnogwyr yn ôl. Ie, ond mae'n hyfryd dod fan hyn a gweld jyst angerdd y cefnogwyr yn y Barri. Maen nhw'n hoff iawn o'i chance nhw fel ni'n gwybod, ond gan gweud yna, mae'n hyfryd hefyd bod chi actually gallu clywed y chwaraewyr a'r ffordd maen nhw'n cyfathrebu ar wahân i'r iaith anweddus yn amlwg, ond mae'n hyfryd jyst gallu clywed nhw a effaith nhw. Nhw wedi chwaraewyr falle fel Evan Press sydd yn dylanwadol iawn. Mae fe'n un o'r arweinwyr yn y tîm ac yn arwain yn y canol cae yna'n gorfforol iawn. Ond mae'n neis gallu clywed y ffordd mae fe'n siarad ac yn annog I cyd chwaraewyr. A Brwsesi sydd dros y bel, chwilio i'w chymryd hi yn fyr. Maen nhw'n chwarae bel allan mewn triongl bach pert. Cottrell. Patton.
Gwefan, ti'n meddwl bod nhw'n edrych fel 2 dîm 6 ucha fan beth sy'n ni, hanner ffordd trwy'r hanner cynta yma? Wel, mae'r 2 tîm wedi bod yn gorfforol iawn ag nhw, maen nhw'n dangos bod gyda nhw'r elfen yna i'w gêm nhw. Mae'n neis gweld Barri nawr yn y cwbl o funudau diwetha. Jyst yn ceisio cael bach fwy o meddiant a fel wedi i adeiladu mewn i'r gêm. Mae'n anodd achos mae'r 2 tîm mor agos i'w gilydd yn y gyngrau. Ni gallu gweld unwaith eto pa mor agos fydd y gêm heno achos erbyn nhw chwarae systemau gwahanol. Maen nhw'n canslo ei gilydd allan bach yn y 20 munud gyntaf yma. McDonald ymlaen tuag at Cafana. Mae'n frwydr fanna rhwng Harling a Clayton Green. A Green yn cael y gorau o pethau. Dyma Cafana unwaith eto, sgiliau bach Perton. Braidd yn wyllt oedd Harling mewn ar dacl, a mi oedd hi'n gyfreithlon. A Brwsesi yn rheoli'n dda at Cooper. Cooper, yr amddiffynwr profiadol. Mae'n i fynd yn hir tro hwn. Allan tuag at yr asgell chwith. Mae'n cael ei ffenio nôl mewn, ond Jarvis ddim yn rili agos at honna. A mae fel heb Kane McLagan, mae jyst rhywbeth ar goll yn y ffordd mae Barri yn ceisio ymosod, yn oes e? O, yn sicr, a mae rhywbeth ar goll hefyd o ran, does dim lot o chreuwr all yn cyfrannu i'r goliau fel, maen nhw mor ddibynnol arno fe. A pan bod e ddim yn chwarae, maen nhw yn edrych bach ar goll yn y trydydd ymosodol. Felly mae yna swydd bwysig i Jarvis heno, i ceisio creu marcau. Drosedd fi'n credu gan Nat Jarvis pen pella. Ydy'r... Dwi'n meddwl falle bod eisiau Iwan Arwel cael gair gyda Nat Jarvis a Billy Bohr sydd yn cael gwthiad fanna, Gwefan. Ie, falle just touched bach yn rhy gorfforol, ddim yn heiddi Carden yn fy manu, jyst yn trio dangos bod e fan hyn ac yn frwydro am y bil. Ond byswn ni yn sicr os bod fi'n Pen-y-Bont nawr, byswn ni'n edrych i roi bach o bwysau ar... Cerdyn Melin fanna, Gwenan i Rhys Griffiths yn cwyno, dwi'n meddwl. A mae Cerdyn Melin efallai gafodd Connor Davies a Nat Jarvis yn dianc. Ond dyfalu ydw i, ond beth wyt ti'n meddwl? Ie, allai dychmygu yna gyda Rhys Griffiths, mae fe'n angerddol iawn. A mae'n mewn y Cwlcosbi, mae yna wthiad fanna yn gorfforol ar a Brwsesi. Wel, chi'n sicr yn gallu gweld bod hwnna'n darbu lleol, ydych chi? Mae yna lot o challenges gorfforol mynd mewn, mae'r cyfathrebiad yn un angerddol iawn hefyd. Dim goliau fan hyn ar Barc Jenner hyd yn hyn, ond 2 gol ar y graig, bellach derwyddon Cefn 1, y Drenewydd 2, a Niall Flint yn erbyn 20 glwb. Dyma Davies yn y Cwlcosbi, byddai cyffyrddiad cyntaf e'n well fanna, byddai wedi bod mewn. Ie, bys ti'n disgwyl rhywun o safon fe i cael y cyffyrddiad gyntaf, ond o'n i'n hoffi symudiad fe. Nath e newid fanna, o fynd at y postyn bellach, troi nôl mewn i cwrdd ar bil, a cwrdd fe o'r flaen Cooper fi'n credu oedd e. Mae Cooper wedi dechrau'r gêm yn araf iawn rhwng y camgymeriad rhwng fe, diffyg cyfathrebiad rhwng fe a Mike Lewis a fyna. So oedd e ddim yn effro o gwbl, oedd e'n aros am y bil, chi byth yn aros i'r bil dod i chi. Mae rhaid chi mynd i gwrdd ar bil, a dyna beth wnaeth Miles Davies yna, fydd e'n siomedig iawn, nath e just ddim gallu reoli y cyffyrddiad gyntaf yna, bys fe wedi gallu cael ergyd rydd ar y gol. Ie, mae wedi ymddangos ym mhob gêm y tymor hwn. Cyn chwaraewr y Met a Caerfyrddin. Ond nath e dda, achos nath e ffwrdd o'r gol yn gyntaf, wedyn newid yr ongl nath e redeg i ddod o flaen Luke Cooper. Ond fel wedyn ni, y diffyg reolaeth gyda'r cyffyrddiad gyntaf yn gadle lawr. Ond fe'n arfer, mae Cooper mor dibynadwy yn y cefn, ond 20 munud gyntaf, mae'n jyst i edrych fel bod e heb chwarae am cyfnod hir fel mae'r chwaraewyr i fod yn deg. Mae hon yw trydydd gêm Pen-y-Bont wrth gwrs wedi colli nos Fawrth diwetha yn erbyn y Drenewydd, a mae Pen-y-Bont yn chwarae 2 gêm nesaf gartre. Felly eto gemau allweddol yn y ras am y 6 uchaf yn croesawu Ceicona dydd Sadwrn.
Croesiad yn isel gan y Barri, ond mae'n cael ei chlirio dim ond cyn belled ac Abruzesi ar ei drod chwith yn denu Georgievski ac yn ennill tafliad i'w dîm lawr asgell chwith. Mae hwnna'n frwydr bach diddorol rhwng Abruzesi a Georgievski. Bydd dau chwaraewyr weddol fach, ond y ddau yn dda iawn ar y bêl. A hefyd, chi'n gweld weithiau, mae dibynnu ar y safle cychwynnol y blaenwr. So os mae Georgievski yn gwythio lan y cae, fydd e'n denu wedyn. Abruzesi nôl. Bach fwy, ond os mae'n parhau i ddilyn ei lan, fydd e'n rhoi ryddid wedyn i Abruzesi mynd bellach ymlaen ac i ymuno mewn gyda'r ymosodiadau i'r Barri. MacDonald yn derbyn y bêl, ond yn gallu gweld Pen-y-Bont yn gwasgu lan bob tro mae'r amddiffynwyr yn derbyn y bêl i drad. Ydy, mae'n amlwg yn tacteg. Wedyn yna, dechrau gêm maen nhw'n edrych i gwasgu'n uchel iawn, ond mae'n syni fi ar y degau i weld tîmoedd wedyn fel y Barri yn ceisio chwarae allan o'r cefn. Weithiau mae angen chi jyst darllen y sefyllfa a gwybod nawr ddim yw'r amser i wneud hwn. Mae angen fi mynd yn hir. A bys ni yn bendant yn ceisio chwarae ar Connor Davies, so cefn o'r dde Pen-y-Bont, achos mae fe wedi cael cadw melyn yn barod. So jyst dan fan hyn hir, rhoi fe o dan bach fwy o bwysau a gweld beth sy'n dod o fanna. Cafana, ond y drosedd gan Rhys Cafana. Ymyl y Cwrt Cosby yn benderfyniad hawdd i Iwan Arwel. Morris ar gicrydd wrth i ni agosau at hanner awr y chwarae yma ar Barc Jenner. Dim i ddewis rhwng y tîmau, ond Pen-y-Bont wedi cael y gorau o'r cyfleoedd ac yn anlwcus efallai ddim i fod ar y blaen. Penderfyniad dadleuol gan Iwan Arwel i ddyfarnu cicrydd i'r Barri, y drosedd gan Miles Davies a'r Mike Lewis. Cain Owen. Captain Pen-y-Bont. Ie, jyst eisiau Barri geisio cael... Mae atal yn y chwarae fan hyn, Gwenan. Dwi'n credu bod y pedwerydd swyddog Bryn Markham Jones wedi gweld rhywbeth a wedi derbyn... Wel, mae e wedi trosglwyddo'r neges, wedi cyfathrebu'r neges i Iwan Arwel a cerdyn melyn yw e i Jordan Cottrell. Wel, nes i ddim gweld dim byd fel yna, yn amlwg rhywbeth falle oddi ar y bêl. Mae Bryn Markham Jones i cadw llygyd barcud arno fe achos mae fe ochr yna'r cae. Owen yn taflu'r bêl ymlaen, mae MacDonald yn ceisio reoli beniad. Cooper sy'n gynta i'r bêl. A lawr y sianel yr asgell mae'n mynd, mae Jarvis yn gweiddi amdani. Harling at Davies, Connor Davies. Cyffyrddiad hyfryd gan Georgievski, ond yn anffodus ddim cystal pen pella. A ni'n gweld Jordan Cottrell. Dyma'r eglur had te. Lewis Harling. Wel, byswn ni'n gweud taw ffordd arall, byswn hwnna, i fi yn personol, ond ni'n meddwl bod Harling di dal Cottrell, ond yn amlwg i siŵr bod e wedyn yn mynd i cegau i'r dyfarnwr am ei deimladau am y challenge yna. Mwy na thebyg, mae yna gegau wedi bod fel wedys ti Gwenan, a mae'n derbyn y gerdyn melyn, felly melyn i Jordan Cottrell yn ei cael yr eglur had. Ac o'n ni ar fi'n gweud, jyst cyn hwnna, bod sut mae angen i'r Barri cael fe fwy yn y gêm, achos fe yw'r un sy'n wedi pan mae McLagan ddim yn chwarae, fe yw'r un sydd yn edrych y fwyaf fyddawol, yr un sy'n mynd i creu rhywbeth allan o dim byd i nhw. Ond i braidd wedi gweld yn yr hanner awr gyntaf yma.
Bale dros yr amddiffyn, Lewis yn galw amdani a fe sydd yn derbyn. Llu o Bale drod yn cychwyn o Sgorio, mwy o Sgorio am 10 o'r gloch. Ac yna'r gêm fyw prynhawn dy Sadwn yw honno ar ddôl y bont Hwlffordd yn erbyn y Seintiau Newydd. Ac yn i bach o jazz efallai ar ddôl y bont gyda Jazz Richards wedi ymuno. Ac wrth gwrs y Seintiau Newydd wedi newid i tîm reoli yn ystod yr wythnos a fe fydd holl uchafbwyntiau Sgorio hefyd ar nos lun am hanner awr wedi 5. Ie, ni gweld unwaith eto dyn ni, sut mae Barri'n ceisio chwarae'r pêl-droi deiniadol, ceisio chwarae allan o'r cefn. Ond maen nhw'n cael ei dal allan unwaith eto. So hynna'n well. So os chi dan pwysau, just ryddhau'r gwasgedd yna, dan fan hyn hir, trio troi y tîm arall, trio troi Pen-y-Bont o gwmpas. Mae'r chwaraewyr sydd yn gwybod yn union yr un sy'n profiadol a gweud enough is enough. David Cottrell yn dan fan hyn hir. Mae'r bêl hir na mynd mewn at Nat Jarvis a Billy Borge oedd yn dod dros y top. Nawr, ydy wedi dyfarnu cic rydd fan hyn, Gwenan, neu jyst atal y chwarae mae di wneud? Atal y chwarae fi'n credu, oedd yn edrych fel cic rydd i fi, oedd yn edrych fel bod yn dod dros cefn, ond falle taw fi unwaith eto yn tîm y blaenwyr, jyst bod bach yn biased fan'na. Ond yn anffodus, dyw Barri ddim wedi creu bron dim yn y treian ola'r ca. Mae jyst y peli hir mae'n mynd lan a weithiau mae Rhys Cafan yn cael y bêl i drad a dyna fe. Ie, ni wedi gweld un rediad bach yna gan Cafan ni ar un croesiad gan David Cottrell, ond achos maen nhw'n ceisio chwarae allan o'r cefn yna, ond yn cael ei ddal. So maen nhw'n stuck wedyn gyda dim opsiwn ond am, os bod gyda nhw unrhyw beth i ddamfan yn hir, ond ys dim gobaith gyda Jarvis ar hyn o bryd. Mae'n gêm a hanner ar y graig bod hi'n ddi-sgôr fan hyn, 2 yr 1 erbyn hyn. Derwyddon Cefn 2, y Drenewydd 2, ac ail i Niall Flint. I atgoffa chi bod gêm Abertawe wedi gorffen yn Parc Ewood, pwynt i dîm Steve Cooper 1 yr 1, Bradley Dack i Blackburn, ac Ayu. Bas ymlaen fan hyn, oedd hi wrth Amon tuag at Miles Davis. A Barri yn gorfod bod yn effro, ond tafliad fydd hi. O, pas bach fwy cywir fan'na. A fi'n siŵr bys y Pen-y-Bont i bod mewn. Chi'n gallu gweld beth oedd y mwn yn trio neud. Trio ryddhau Miles Davis ar ei coes dde. Harling, hanner cyfle yn troi o ryw 20 llath. Y bêl yn adlamu o flan Mike Lewis, ond i gorff tu ôl y bêl. Ie, arbediad digon hawdd. Oedd Mike Lewis yn gallu gweld hwn y holl ffordd. Y problem oedd fan'na i Harling oedd bod y pêl actually yn mynd i ffwrdd o'r targed. So oedd yn anodd iawn wedyn i fe actually gallu cael corffau'r holl ffordd o gwmpas i creu'r pŵer ar y ergydiad. Mae yna 2 gêm arall yn cael ei chwarae heno yn uwch gyngrau'r Cymru a chyfle i Conna i fynd i'r brig, ond mae'n ddi-sgôr ar hyn o bryd rhwngddyn nhw a'r Flint. A yn ddi-sgôr hefyd rhwng Aberystwyth a Hwlffordd. Ac fan hyn wrth gwrs yn Parc Jenner. Davis yn dwy'n y bêl. Rhediad da. Amon yn sefyll yn stond braidd, ond nawr mae'n dechrau cyflymu. Mewn y Cwrt Cosby. Bêl yn dod oddi ar Cooper. Rhediad da gan Ben Amon, penderfynol. Ie, rhediad pwrpasol iawn. A fi'n hoffi gweld yna, fel wedi ti gyda Cafna, gyda Barri. Chi'n moyn gweld chwaraewyr ymysodol yn fod yn hyderus, yn cymryd chwaraewyr arall ymlaen, ac oedd wedi defnyddio'r gyflymder yn dda iawn fyna. Heibio Cottrell, a wedyn wnaethon ni gweld Luke Cooper mewn safle dda yn dod ar draws. O'n i'n teimlo bod e actually wedi gwirio oddi ar y mwn. Mae'n dwyllodrus o gyflym yn dweud am un mor dal. Owen, y bêl yn cael ei helpu mlaen. Dyma Jeffries i fyny o'r cefn. Mae Nathan Wood yn cynnig i hynna, mae eisiau mwy o gymorth ar Dan Jeffries, dwi'n meddwl. Ceisio ennill cic gornel, mae'n cael ei groesad mewn. Dyma Cain Owen ar y foli ond dros y bar gan y capten. O ti'n beth, pan oedd y pêl yna'n dod o draws fan'na, ni'n gallu gweld oedd Cain Owen yn ceisio siapio corffau. Ni'n meddwl, wel allan o unrhyw un ar y cae yma, gyda'r coes chwyth sydd gyda fe, mae fe'n gallu neud e, ond oedd e jyst di dal y bêl, oedd e wedi dod o dan y bêl bach gormod fan'na yn pwyso nôl. Ond ni'n gwybod yn iawn beth mae fe'n gallu neud, mae'r coes chwyth yna, bys ni'n tybio ni'n gorau yn y gyngrair i fod yn onest. Y sgil anodd. Mae'n syndod dweud y gwir, dim ond un gol sydd gyda ge, y tymor hwn. Cain Owen,
A mae wedi bod yn wario bellach lan y ca. Ydy, ond mae fe'n un sy'n creu lot hefyd ydy, achos mae'n cymryd pob kick rees, pob kick cornel. Cottrell a'r tafliad i'r Barri. Clayton Green yn colli'r frwydr bach na. Harris yw hwn. Harris, bas ddeallus, allan at Georgievski, ras rhwng Georgievski ac Abruzzesi. Connor Davies oedd y bas wedi amseru'n dda di cyffyrddiad cyntaf fe, ni adael e lawr. Ac yn y diw... ac mae yna wthio hwpo. Ie, gêm ddarbu. Digon tanllid y Gwenan. Wel, mae angen i fe bod yn ofalus iawn, achos mae fe ar Cadw Melyn yn barod nag yw e. Hoffwn i gweld os byddai'n gwisgo simpads hefyd, achos mae sanau e mor isel. Wff. Wel, fi'n credu rybydd bach ola fydd e i Connor Davies, a bydd angen i Rhys Griffiths fod yn wyliadwrus fan hyn. Ie, yn sicr am angen fe cadw i ben hefyd, achos peth ola mewn Rhys Griffiths moyn yw i fod lawr i 10 dyn yn erbyn. Tîm sy'n agosach i chi yn y gyngrair. Gwybod bod e'n ifanc, ond mae angen bod e'n jyst yn hwyro tipyn bach. Borj. Peniad da, Georgievski'n helpu ddim mlaen tuag at Arman. Arman yn ceisio defnyddio'i gorff, ond MacDonald oedd ar peniad. Jarvis, yn sgil bach da gyda fe fan'na. Sa'n siŵr os ydyn gwybod lot amdano fe, ond chwarae teg jyst yn dangos agwedd Pen-y-Bont. Unwaith nath e hanner troi fan'na, oedd 3 chwaraewr Pen-y-Bont yn syth ar ei gefnau. Mae'n gweud gan ystyried bod y chwaraewr yma ddim wedi bod yn chwarae am beth 3 mis bron. Maen nhw ond wedi bod yn ôl yn chwarae nawr yn wythnos diwetha, ond maen nhw yn edrych yn siarp hyd hyn. Chwarae teg, sodliad hyfryd gan Davies, y sodliad nôl, ond oedd Davies ddim wedi darllen honna. Kane Owen yn ceisio ailadrodd camp Miles Davies. Bale yn torri, ond yr ail Bale yn cael ei hennill bob tro Gwenan gan y Pen-y-Bont. O'n i jyst ar fi'n gweud yna ar hyn o bryd, mae Pen-y-Bont yn ennill pob ail pêl. A dyna pam nhw yw'r tîm sydd yn parhau i roi'r pwysau ar y Barri. Mae Barri jyst methu cael allan o hanner nhw ar hyn o bryd. Oherwydd y ffaith bod Pen-y-Bont yn ennill yr holl ail beli yna. Mae fel ton ar ôl ton o bwysau. Wedi credu bod ni yn y gêm anghywir hyn oherwydd ar y graig bellach derwyddon Kevin Dwy y Drenewydd tair a Jordan Evans a'i ail o'r gêm. A'r uchafbwyntiau i gyd i chi nos yfori ar mwy o Sgorio. 5 munud tan yr egwyl yn parhau yn ddi-sgôr yma. Digon o ymdrech gan y ddau dîm. Mae Pen-y-Bont wedi cael y bêl yng nghefn y rwyd. Miles Davies yn anghyfreithlon a byddwn ni siwr yn dadansoddi y digwyddiad na nos yfori. Bêl hir gan Kane Owen yn ei tharoi allan tuag at Georgievski. Sgiliau da gan Nathan Wood i reoli a throi. Lle gan Harling. Owen. Chi'n gallu clywed fan'na am ddiffyn Pen-y-Bont sy'n gweiddi lan, achos maen nhw moyn sicrhau bod nhw ddim yn eistedd yn dwfn a wedyn jyst yn gwahodd y gwasgedd nôl ymlaen â nhw. Maen nhw moyn pwyso'n uchel, maen nhw hefyd wedyn yn dibynnu ar y chwaraewyr ymysodol fan'na i gosod y tôn gan gwasgu am ddiffyn Pen-y-Bont pan mae gyda nhw methiant. Rhyw beli gobeithiol sy'n cael ei taflu i'r awyr gan y Barri. Bydd yn ddiddorol i weld beth fydd gan Gavin Chesterfield i ddweud yw dîm hanner amser ac yn sicr tîm Rhys Griffiths sydd wedi cael y gorau pethau ond ddim yn gallu manteisio ar y meddiant na. Yn bendant, a fi'n siŵr wedyn Steve fydden nhw'n grac iawn bod nhw heb cael y gol yna achos oedd dim byd yn bod ar y gol yna. Owen mewn at Davies. A fe'n croesi, Georgievski codi! Peniad da gan Georgievski, nath e godi heibio i Abruzzesi, ond y bêl yn syth at Lewis, a mae'r bêl nôl yn fyr. Wel, wedys i do, tua 20 munud yn ôl, mae fe'n rhywun mor fach, mae fe'n dda iawn yn yr awyr, a ni'n gweld fan'na, mae'n amseru Redden perffaith. Pêl wych mewn gan Miles Davies hefyd, yn crymanu mewn.
reit o flaen yn mewn i rediad Georgievski. A mae'n dod o flaen a Brusesi yn dda iawn fyna. Just methu cael digon o bwer. Gath e digon o gyfeiriad, ond just methu cael digon o bwer i really effeithio ar Michael Lewis yn gol Barri. Y gair sy'n dod i'r meddwl yw'r spring sy'n gyda gen, dy fe? Fi o'n i siarad gymnastig jyst cyn y raglen i gychwyn Gwenan, a pan mae Georgievski yn sgorio, mae e'n dathlu mewn ffordd acrobataidd iawn. Mae'n jyst yn dangos pa mor uchel mae'n gallu neidio. Ie, mae'n amlwg gyda'r sylfaen gymnastig yna sydd wedi helpu e, ond nath ni gweld yna yn bendant yn y ffordd nath e codi. Mae gyda fe gymaint o bwer allan o'i goesau fyna. A nath e neidio'n hawdd yn uwch na Abruzesi. Davies tuag at Arman, a bêl yn cael ei chlirio gan Curtis MacDonald. Georgievski tair gol y tymor hwn, ond cael yn cychwyn mwy o gemau na beth mae wedi wneud y sbel. Davies at Wood braidd yn fyr. Bosch yn camu mewn a Wood yn mynnu'r bêl. Pas dda gan Kane Owen at Davies at Harling. Harling yn creu y lle i Grimani, ond yn methu dod o hyd i'r target, ond chwarae bach pert gan Ben-y-Bont. Pert iawn fyna. Just yn dangos digon o mynedd hefyd yn ffeindio'r opsiwn. Ond beth ni'n gweld yw lot o chwaraewyr Barri, just yn gwylio'r bêl. Dim syniad gyda nhw ble mae'r chwaraewyr yn redeg oddi ar y sgwydd nhw. Mae angen nhw sicrhau o ran siap corfforol bod nhw'n ymwybodol ble mae'r chwaraewyr nhw fod. A gan ystyried bod Barri'n chwarae'r tri yng nghanol cae gyda pres yn eistedd bach fwy, mae yna lot o le just o flaen amddiffyn Barri ar hyn o bryd. A wnaeth ni gweld yna gyda'r croesiad gan Miles Davies just 2 munud yn ôl. A wedyn yr ergyd fyna Lewis Harling yn pigo lan y gwagle yna, ond just methu cael unwaith eto cyfeiriad. Digon o bwer tro yma, ond just diffyg cyfeiriad ar y bêl wrth y fe Cromania. 6 gol ar y graig erbyn hyn, derwyddon Cefn 2, y dre newydd 4, tîm o Ffori sydd wedi ychwanegu y bedwaredd. Fi'n gobeithio nawn ni gweld 1 gol o leia heno. Falle bydd rhaid ni aros tan yr ail hanner, ni wedi cyrraedd y funud ola yn yr hanner cynta. Tafliad fydd i'r Barri o'n blaenau ni fan hyn. Cottrell wedi cael 1 croesiad amlwg yn yr hanner cynta. Tafliad hir tuag at Jarvis, eto Davies mewn yn gynnar. Davies, sodiad at Nathan Wood. Wood yn oedi, mae'n cwyno am y dacl yn Patton sydd â hi at Abruzesi mewn at Rhys Cafana. 1 munud wedi ychwanegu ar ddiwedd yr hanner am yr anaf i Nat Jarvis. Ond y Barri yn gweld hi'n anodd iawn i greu. Patton, unwaith eto Pen-y-Bont yn dwyn y bêl. Stori'r hanner. Ydy, mae Pen-y-Bont jyst yn edrych gymaint fwy effro, maen nhw'n mynd i cwrdd ar peli. Wedi am hwnna, o'r blaen, a ni gweld fyna Jordan Cottrell tro. Mae jyst yn aros i'r pêl i gyrraedd fe. Chi'n methu wneud yna ar unrhyw lefel o pêl droi. Mae'n rhaid chi'n mynd i cwrdd ar bêl. Trosedd gan Nat Jarvis a Billy Bosch. Dim ond cychwyn llawer y gemau Billy Bosch, dim ond cychwyn i 5 gêm o'r tymor. Ond yn absenoldeb Ismail Yakubu, mae wedi wneud yn dda. Ydy, mae wedi wneud yn dda. Yn eistedd o flaen y amddiffyn fyna. Cyfleole'r hanner. Owen. Evan Press, yr amddiffynwr ifanc, yn ennill y peniad. A dyna chwiban ola Iwan Arwel o'r hanner. Hanner sydd wedi cael ei dominyddu o ran meddiant gan Ben-y-Bont. A Miles Davies yn anffodus nad oedd wedi rhoi Pen-y-Bont ar y blaen. Gwrthdrawiad rhwngddo fe a Mike Lewis, y bêl yn gorffen yng nghefn y rhwyd. Ond y dyfarnwr Iwan Arwel yn penderfynu o blaid Mike Lewis. A dyna pham ar yr hanner yma'r back Jenner. Mae ar hyn o bryd, y Barri dim, Pen-y-Bont dim. Diolch nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner.
Croeso nôl ar gyfer yr ail hanner yma ar Barc Jenna fe. Fo wneud y cwestiwn yn ddiwedd hanner cynta beth fydde Gavin Chesterfield yn neud, a dyma'r ateb i chi oherwydd mae Robbie Patton wedi dynnu oddi ar y maes yn cychwyn i gêm gynta y tymor hwn ac yn cymryd i le Jamie Bird sydd wedi ail ymuno ar Barri yn mis Ionawr. Wedi dod trwy system ieuenctid Caerdydd, wedi chwarae dros Henffordd ac yn fwy diweddar i Bristol Manor Farm. Felly Jamie Bird yn cael ei ychwanegu i'r 11 nath cychwyn yr hanner cynta, a hanner digon siomedig oedd hi Gwenan o ran y Barri. Yn sicr oedd Pen-y-Bont bendant y tîm oedd ar y trod flan trwy gydol y hanner gynta yna. Lycan ni clywed o Gavin Chesterfield os oedd hwnna yn eilydd o'n nhw'n edrych i wneud, achos gan ystyried bod Robbie Patton ond wedi cael cwbl o funudau ar y penwythnos a heb chwarae am cyfnod hir iawn, but fe'n anodd iawn i ddisgwyl ei fynd o 5 munud i 90 munud. Dim newid i dîm Pen-y-Bont, fe wedodd Gwenan fe ddechreuon nhw ar y drod flan, ond nhw'n anlwcus ddim i fod ar y blaen. Penderfyniad dadleuol Iwan Arwel ddim i ganiatáu y gôl pan nath Miles Davis a Mike Lewis gwrthdaro ei gilydd. Ond yn sicr, y Pen-y-Bont gafodd y gorau o'r hanner cynta yna, ond heb manteisio ar y meddiant. Ond nhw sy'n cychwyn yr ail hanner. Kane Owen, y captain, yn ei chodi yn uchel i'r awyr. Amon yn troseddu ar Curtis MacDonald. Substitution at the start of the second half for Barri Town. Replacing number 6, Robbie Patton, is number 32, Jamie Bird. Mae'n edrych yn syth bod Barri wedi newid siap hefyd o'r 4-3-3 yna nôl i beth maen nhw fel arfer yn chwarae. A ni wedi gweld gyda nhw, so 4-2-3-1. Hir gan Lewis, peniad pwysig gan Jeffries. A'r bel lawr y sianel, ras rhwng Amon a MacDonald, a mae Amon yn gyflym, a mae Lewis yn gofod bod yn gyflym oddi ar ei linell hefyd. Ben Amon yn gydradd prif sgoriwr a phedair gôl. Fe ddechreuwn nhw gyda Sam Snaith yn y llinell flan, disadwn yn y Flint. Nathan Wood yn cael y gôl, ond Ben Amon wedi creu argraff a wedi tyfu mewn i'r tymor yn ôl Rhys Griffiths. Griffiths at Jamie Bird, Bird i gyffyrddiad cynta. A'r bas yma yn un llac. Mae'r Barri bendant wedi newid siap, so mae'r ddau tîm nawr yn chwarae'r yr un system. A fe wedyn ni gyda Pedro yn y cefn, 2 wedyn chwaraewyr yn eistedd o flaen reina yng nghanol cae. 3 canol cae ymysodol bys ni'n gael nhw, a wedyn 1 ymysodol ar ben ei hun. Wel, pedwerydd yn erbyn 5 yw i yn uwch gyngrau'r Cymru, a dyma Clayton Green. Cafana yn ffigio, Cafana allan at Jarvis. Jarvis yn torri tu fewn, ond blaen trod pwysig gan Jeffries i ddwyn y bêl. Pas dda i Georgievski trwy'r canol y tro hwn, Amon o'i flanau. Wood gyda Kane Owen tu allan iddo fe, ond mi oedd y Barri wedi darllen y bas na. Tri phwynt yn gwahanu'r tîmoedd, ond bydde buddigoliaeth i Pen-y-Bont heno yn codi nhw uwch ben y Barri ar wahaniaeth goliau. Harris. Peder gêm yn cael ei chwarae yn uwch gyngrau'r heno ar yr hanner, 2 ohonyn nhw'n ddi-sgôr, ond y derwyddon 2 drenewydd 4 ac adfywiad y drenewydd yn parhau. Cottrell ymlaen tuag at Cafana, ac Ashley Morris yn gofod rithro allan. Ond mwy pwrpasol Gwenan gan y Barri. Yn bendant, ni wedi gweld Barri yn hanner Pen-y-Bont gyda methion o'r pêl. Yr un faint a wnaethon ni trwy gydol yr holl hanner gyntaf. So yn amlwg mae ceiriau ysbrydoledig gan Gavin Chesterfield wedi bod hanner amser a'r newid yn y siap yna mynd i ryddhau chwaraewyr fwy creadigol nhw fel Jordan Cottrell.
Yn gêm ddarbu'r gorllewin ar goedlen y parc, y tîm cartre sydd ar y blaen, a'r bythol wyrdd Jamie Reid sydd wedi rhoi Aberystwyth un i fyny yn erbyn Hwlffordd. Harling. Bale yn cael ei chlirio. Jarvis at Cottrell, ond ar draws oedd Harris. Tackle hwyr ar Connor Davies, a mae Connor Davies yn gofyn y cwestiwn os ges i gardyn melyn. So Clayton Green yn ei ddyn? A dyna'r cwestiwn, Gwenan. Wel, oedd e'n tackle hwyr, a chi'n gallu gweld, o'n i'n gallu gweld o fan hyn bod e'n, i fi, achos mae'n dilyn trwyddo fan'na gyda'r ail goes. A chi'n methu mynd mewn fel yna yn anffodus ragor. Falle 5 mlynedd yn ôl, bys yna wedi bod yn tackle iawn, ond dyddiau yma yn wedig wrth dilyn trwyddo. A newyddion o'r ail adran, a newyddion da o Gaerdydd, ond cas newydd sydd i ennill yn stadiwm Dinas Caerdydd heno. Maen nhw wedi curo Bradford City yn credu o 2 gôl i 1, felly newyddion da i tîm Mike Flynn, sy'n golygu i bod nhw yn aros yn y safleoedd ail gyfle yna. Mae mor gystadleuol yn yr ail adran, cymaint o dîmau yn y mix fel petai. Rown gornel gan Miles Davies, tuag at Armand. Brwydr corfforol, mae Armand i gwneud yn dda i ennill y bêl na nôl. Wood yn ei chroesi ddi, ond mae'n groesiad siomedig. Mae Armand wedi bod yn amlwg iawn chwarae teg heno. Mae'n chwarae reit yn y canol rhwng Cooper a McDonald, so mae'n neud yn anodd i'r ddau ohonyn nhw. A mae'n gallu mynd a chwarae oddi ar ysgwydd y ddau nhw. Hefyd mae'n gallu dod yn isel ac yn dwfn am y bêl. Os ni'n cymharu perfformiad fe gyda Nat Jarvis, mae Nat Jarvis ni braidd di gweud enw i fod yn onest, achos mae fe un heb cael unrhyw methiant o'r bêl, ond 2, mae ddim wedi bod yn neud y rediadau fel mae Amwn wedi. Yn y gyngrair genedlaethol buddigoliaeth arall i Wrexham, sy'n cadw nhw hefyd o fewn trwch blewyn i'r gemau ail, i'r safleoedd ail gyfle. Felly Wrexham yn ennill, Cas Newydd yn ennill a pwynt i Abertawe. Cic gornel fydd i'r Barri, y bêl yn dod oddi ar Georgievski. Cic gornel gynta'r ail hanner, a ni'n gwybod bod e'n mynd i fod un o ansawdd Gwenan gyda David Cottrell ar y bêl. Ydy, a fydd e'n crymanu mewn fan hyn. Nethon ni gweld Barri'n cael 2 cic cornel weddol bygythiol ar ddechrau'r hanner gyntaf. Oedd e'n rhoi reit o dan y gol geidwad. Dyma hi'n cael ei chrymanu mewn. Unwaith eto, Ashley Morris yn aros ar ei linell, dim ymdrech i ddod allan. Ife ansawdd y bêl yw e, neu mae'n dacteg, Gwenan? Be o ran Morris ddim yn dod allan? Morris ddim yn dod allan o gwbl? Fi credu achos mae'n gymaint o chwaraewyr o flaen e fan'na, mae'n anodd iawn. Ie, mae'r chwaraewyr yn chwarae, ond wnaethon ni gweld yn y hanner gyntaf, gath Evan Press hanner cyfle, ond oedd y bêl jyst bach tu nôl fe. Tro yma, oedd y bêl yn berffaith o flaen e, ond oedd e jyst cam amser i'r rediad. A methu cael gafel ar y peniad fel bys fe moyn wedyn i anelu yn nôl tuag at y gôl, ond hanner cyfle fyna i'r Barri. Felly na beth fydd i gobeith gorau nhw am gôl, Gwenan, fydd felly cicio gosod. Cos dwi'n wedi creu llawer i'r blaw amdano ni. Na, bys ni wedi tybio hynna yn sicr ar perfformiad yn y hanner gyntaf, ond fi credu gyda'r newid siarp yma, maen nhw wedi bod gymaint yn well yn y 7 munud agoriadol yma o'r ail hanner. Lot fwy pwrpasol, lot fwy penderfynol yn y ffordd maen nhw'n chwarae, so falle fydden nhw'n edrych yn sicr i creu bach fwy o sefyllfaoedd rydd fel hyn. Rhagor o newyddion o goedlen y parc Aberystwyth yn parhau ar y blaen o gôl i ddim yn erbyn Hwlffordd. Mae Jazz Richards wedi dod mlaen fel eilydd. Wedi bron hanner cant o ymddangosiadau i Gaerdydd, 14 o gapiau i Gymru yng Ngharfan, wrth gwrs yr Euros yn 2016. A nawr ni'n gweld David Cottrell yma gyda'r Barri a Jazz Richards yn Hwlffordd. Ie, mae'n wych i gweld, a jyst profiad nhw. Faint o maen nhw'n gallu dod a i'r gyngrair, ond hefyd i cyd chwaraewyr nhw. Fi'n siŵr fydd y chwaraewyr ifanc yn enwedig yn y carfan fan hyn yn dysgu gymaint a'n amlwg yn y Hwlffordd hefyd, yn dysgu gymaint o'r chwaraewyr yna a'r profiadau maen nhw wedi cael o fewn y gêm.
Un arall o garfan llwyddiannus Cymru yn yr Euros, David Cottrell. A mae wedi sgorio 2 gôl y tymor hwn i'r Barri gan gynnwys y gic o'r smotyn yna yn erbyn y derwyddon Disadwn. Dyma Jamie Bird. Gorfod gwneud y cyfan i hunan, a mae Conor Davies yn dwyn y bêl, Georgievski o'i flaen rhedeg mewn i fath o wal fanna, Curtis MacDonald, y bêl ymlaen eto, ac mae'n beryglus a Luke Cooper sydd yn tacluso dros y Barri, ond cryfder Amon unwaith eto yn creu problemau i Curtis MacDonald. Ie, a ti'n gweld safle Amon hefyd, hyd yn oed os mae ddim yn meddwl bod e'n mynd i cael y peniad, ennill y peniad. Mae dal yn mynd lan am y challenge yna. So ddim wneud yn really anodd, a mae Cooper a MacDonald wedi cael 55 munud galed iawn hyd hyn, blinedig iawn, achos bod fe ddim yn rhoi eiliad iddyn nhw. Hyd yn oed fel wedi, os mae ddim yn meddwl mae'n mynd i ennill, mae'n neud o flaen nhw jyst i roi nhw off tipyn bach hefyd. Mae Amon eto yn chwaraewr, mae Rhys Griffiths wedi denu allan o'r cyngreiriau is yna, wedi ymuno o SDM Sports. Dyma Amon y tro hwn, wedyn ni bod ni'n gêm gorfforol, wedi creu y camgymeriad o hwnna. Ie, a wedi bod e ddim yn rhoi eiliad i nhw chwaith, a mae bendant ddim fyna. Na, fi'n credu nath e jyst hanner cwmpo wedi cymryd MacDonald allan, ond ie, rygbi a Disadwn, boys. Mae'n ddiddorol dweud y gwir, ni'n edrych ar y fainc Pen-y-Bont, faint o opsiynau oedd gyda nhw, achos maen nhw heb Ashley Evans heno. Ond fe allan nhw bartneri Amon a Sam Snaith yn y llinell rhan o falle 2 chwaraewr sydd falle'n rhy debyg i'w gilydd, Gwenna. Ie, fi'n credu. A ni wedi gweld Snaith yn chwarae tipyn bach. Ond Amon bendant yw'r prif dewis fanna. Gwych gan Nat Jarvis, y gorau ni wedi gweld oddi wrth y blaenwr yn troi yn gelfydd i groesi, a fe nath y bêl taro'r bar a neb arall. Ond ar gorau ni wedi gweld oddi wrth chwaraewr rhyngwadol Antigua Barbuda. Ie, nath e dda iawn, defnyddio'i gorff yn un, ond troi cyflym hefyd. Wedyn croesiad oedd e, ond i fod yn honest, fi'n credu oedd Ashley Morrison yn pryderu tipyn bach reit ar y diwedd fyna. Wedi cam ddarllen falle jyst y hediad y bêl, ond mae fe wedi cael 6 llechen lan tymor yma, so mae'n gwybod sut i delio gyda sefyllfaoedd fel yna, ond falle jyst llwybr y bêl yn twyll y fe ar y diwedd. Bird, gic dros ysgwydd, Cottrell yn cyrraedd y bêl gynta ac yn ei lladd i'n dda, ac yna'r bas yn syth at Anne Jeffries, a Kane Owen, y captain, yn clirio mewn i hanner y Barri. Barri yn amlwg yn well na beth o'n nhw yn yr hanner cynta, Gwenan. Yn sicr, ie, maen nhw gymaint fwy ar y troi blaen, yn ennill y peli gyntaf, ond hefyd nawr yn dechrau brwydro fwy am yr ail beli yna hefyd, felly maen nhw'n cael fwy o feddiant yn yr ail hanner yma na geithon nhw yn y hanner gyntaf, a hefyd oherwydd hwnna wedyn, maen nhw ddim o dan gymaint o wasgedd achos maen nhw'n gallu camu lan y cae. Mae wedi mynd braidd yn fratiog nawr yn nghanol ca, ddau dîm yn eog o ildio meddiant yn rhy rhwyd, dim llif yr chwarae, Gwenna. Na, a ni wedi gweld hynna ar cwbl o degau yn ystod y gêm. Fel wedyn ni, mae yn darbu lleol. Mae'r gwrthdrawiadau yna yn weddol galed, a mae pawb jyst moyn creu argraff, ond bwysig bod y ddau tîm jyst yn cadw dangos bach o mynedd weithiau. Bas ymlaen, Davies, cyffyrddiad tuag at Georgievski a Brusesi sy'n codi'r bêl yn uchel. Gyda tîmoedd yn ail ddechrau tymor, fydd yn ddiddorol i weld pwy fydd yn blino gynta. Achos o tempo'r gêm yn hanner cynta yn dda. Mwy o gamgymeriadau yn yr ail, Cottrell. So oedd Pen-y-Bont yn edrych gymaint fwy siarp i fi yn y hanner gynta, ond fi ddim yn siŵr os taw jyst falle'r systemau oedd hwnna. Cottrell yn croesi, Pen-y-Bont yn methu clirio. Mae dal gan y Barri a Jamie Bird yn annog a Brusesi ar rythr, ond y bêl yn curo pawb. Ac wrth gwrs mae Pen-y-Bont yma i trydydd gêm nhw nôl ers y toriad y cyfnod clo.
mae'n anodd iawn i egluro jyst pa mor bwysig mae ffitrwydd gemau. So chi'n gallu gwneud gymaint o gwaith ffitrwydd o fewn y 2 mis o ran redeg a gwaith pêl hefyd, ond oes dim byd yn adlewyrchu ffitrwydd fel mae cael ei mewn gêm yn. Trio yn amlwg gwneud y ebychiadau yna, ond hefyd falle wrth ymateb, nes i recovery runs, pethau fel hynna, dim byd fel wedi yn gallu wneud lan am reina, a'r fwy maen nhw'n chwarae dod nôl mewn i'r arfer nawr, a fwy siarp fydden nhw'n dechrau ddod. Bas clyfar fyna gan Miles Davies lawr y sianel yn troi a Brwsesi ras oddi rhwngddo fe a Georgievski a Pen-y-Bont yn ennill tir rawl yr asgell dde. Conor Davies ar tafliad. Mewn i drad Aman, ond mae fe'n troi mewn i drwbl. A'r bas hir a cyflymdra Rhys Cafana yn curo pawb. Javes yna nôl at Bird, a Bird yn tynnu ar draws yr ergyd a mae allan am dafliad. Ond cyfuniad da o chwarae a chyflymdra Rhys Cafana yn amlwg. Rediad gwych gan Cafana, nath y redig o tu allan i tu fewn. Amddiffyn Pen-y-Bont jyst yn sefyll yn ston fanna ddim yn dilyn y rediad. Tynnu fe nôl, oedd y pwysau ar y pas yn wych hefyd. Ond o beth oedd gwaith Cain Owen yn redig allan o'r siap fanna i cael lawr y Bird. Just wedi rhoi digon o bwysau arno fe i roi off fanna, achos nath e ddim wedyn taro trwyddo fel bys chi'n disgwyl iddo fe wneud os bod fwy amser gyda fe ar y bêl. Ond jyst arwydd fanna o gyflymdra Rhys Cafana. O'n i siarad cyn y gêm a oedd Miles Davies a fe yng Nghaerdydd yr un pryd, maen nhw tua'r un oedran. A mae wedi cael ei boeni gan anafiadau, ond yn sicr mae rhywbeth gyda hwn i gynnig i'r Barri, Rhys Cafana. Yn bendant, a just hyd yn oed fel faint mae'n deall y gêm yn y ffordd nath i'r rediad yna o tu allan i tu fewn. Nôl heibio amddiffyn Pen-y-Bont. Bird yr eilydd. Green y capten. A Brwsesi chwarae am y neddgar gan y Barri, ond yna tacl bwysig a mae'n dacl braidd yn wyllt. Clayton Green yw e to, dwi'n meddwl. A mae yna yn amlwg anghydweld fan hyn. Ni edrych lawr, Clayton Green, dwi ddim wedi cael cerdyn melyn. A mae wedi deud sawl. Mae'n lwcus iawn. Sawl trosedd yn. Ydy, nath un wael iawn reit o flaen i diwedd y hanner gyntaf. I fi oedd hwnna'n edrych yn hwyr. Y peth yw, dyddiau yma, chi'n methu mynd mewn gyda trai chi'n dangos o gwbl fel hwnna? Felly bod ni'n ennill y bêl, ond yr ail gost yn dod trwyddo sydd yn peryglu ac yn troseddu. Beth sydd ddim yn helpu chwaith yw'r ffordd mae'r chwaraewyr yn sgrechu am pob tro. Maen nhw'n mynd lawr a beth yn gwybod wedyn os bod e'n waith nag yw e. Peniad rhydd. Javes yn rheoli'n dda, fel se hyder wedi gwella. Sicr y gêm yn cael ei chwarae yn fwy yn hanner Pen-y-Bont yr hanner yma. Barri'n dod fwy mewn i'r gêm. Dyma Bird, ond mae'n cael ei giro gan Conor Davies. Mae'r newid system yna bendant wedi cael effaith cadarnhaol ar y perfformiad. Barri, mae gyda nhw fwy o chwaraewyr nawr yn ymwysodol yn gallu pigo lan y safleoedd yna rhwng canol Caer am ddiffyn. A Brwsesi yn croesi. A Matty Harris sydd yn eistedd o flaen yr amddiffynwyr sydd yn ceisio tacluso dros Pen-y-Bont. Ond dyma cyfnod da, cyfnod gorau'r Barri yn yr ail hanner. Cottrell. A Brwsesi naturiol ar ei drod chwith i dorri tu fewn. Chwarae da, chydig yn richel efallai ar gyfer Jamie Bird, a mae Davies fan hyn dan bwysau. A Davies yn dwy'n y bêl, a oedd Bird wedi troseddu nawedd. Mae'n mor gorfforol yng nghanol ca, a dyna Clayton Green unwaith to. Mae'n gerdyn coch! Y dacl yn uchel. Wel, o'n i'n gweud eiliad yn ôl Gwenan bod e ddim wedi gweld cerdyn melyn, a mae'n garden goch yn syth i gapten y Barri, a maen nhw lawr i 10 dyn. Wel, oedd Ewan Griffith yn hollol
penderfynol fan'na, nath dod draw yn syth i wneud y penderfyniad. Oedd e reit o flaen ni fan hyn, tri yn mynd mewn, ond chi methu mynd mewn, fel wedyn ni 2 waith yn barod, a munud yn ôl, chi methu mynd mewn ar y uchder yna, a mae hwnna yn tacl peryglis iawn. Mae dros y bêl, mae di dal, Harlin fi'n credu fe, na Georgievski, mae di dal Georgievski, hanner ffordd lan i goes, mae'n methu cwyno am hwnna. Gyda'r reolau sydd yn y gêm dyddiau yma, mae hwnna yn tacl front, a mae cawn cymeriad ysgeilus. Y drosedd ar Costa Georgievski. Mae Clayton Green yn chwaraewr cystadleuol i ail gerdyn coch o'r tymor. Ydi cael un yn barod yn erbyn Aber, 8 melyn yn ogystal. A mae'r Barri lawr i 10 dyn. A nawr mae Iwan Arwel yn camu draw pen pella i cael gair gyda'r pedwerydd swyddog Bryn Malcolm Jones, a mae'n gerdyn melyn i Gavin Chesterfield. Wel, y ddau reolwyr wedi cael cerdyn melyn erbyn nawr. A'n aml iawn i ni'n gweld efallai Gavin Chesterfield yn cwyno ynglyn â pethau, a fi'n credu os welith yr ail chwarae, efallai fydd yn deall yn well penderfyniad Iwan Arwel fel pwy oer. Ia, a Sean mawr i'r Barri ac i Chesterfield, achos oedd Barri gymaint yn well yn hanner yma. Ond Sean, wedi really cancel allan Pen-y-Bont. Mae Pen-y-Bont wedi bod yn chwarae off Brwson fwy'n unrhyw beth yn y ail hanner yma. A nawr mae wedi rhoi mantais llwyr, mae'r captain wedi rhoi mantais llwyr nôl i Pen-y-Bont. Jarvis yn arwain y llinell flan dros y Barri. Flan mae'n mynd tuag at Cafan, oedd angen rheoli'r bêl na gynta cyn troi. Ti'n meddwl bod e'n heiddi'r garden goch yn syth? Io, ni yn personol, achos oedd e'n uchel, oedd e dros y bêl. Cain Owen, croesi'n isel, a Curtis MacDonald ar ei drod dde. O, mae yna drosedd amlwg fanna gan Cain Owen. Ie, o'n i'n jyst yn meddwl, mae di dilyn trwyddo 2 waith am y tacl, ond fan hyn, mae dros y bêl, mae'n methu cwyno am hwnna, mae fe dros y bêl yn mynd mewn, a mae di dilyn trwyddo unwaith yn ragor. Gall yna torri coes rhywun. Wel, ni wedi gweld e'n troseddu yn weddol gyson yn ystod y gêm, a falle braidd yn lwcus bod e ddim wedi cael cerdyn melyn cyn hynny. Wel, gallwch chi cwestiwn ni bod e falle wedi cael ei danfon o'r cae unwaith am yr un ar diwedd y hanner gyntaf, a wedyn munud yn gynharach y tacl hwyr yn ar Harlin. Mae wedi bod yn noson brysur i Iwan Arwel, gan gynnwys y penderfyniad dadleuol yna ddim i ddyfarnu gôl i Pen-y-Bont. A nawr cerdyn coch i Clayton Green, ac yna mae yna 2 gerdyn melyn hefyd, un reolwyr. Bydd yn ddiddorol cael ei barnw ar ddiwedd y gêm. Davies. Hir tuag at Amon. Georgievski ar rythr. Yna lawio fanna yn ebyn MacDonald. Mae gan Georgievski. Chwarae bach pert. Amon mewn yn gryf. Does dim trosedd. Harling at Wood. Wood allan at Davies yn creu y lle ar ergyd ac yn syth at Mike Lewis gan Miles Davies. Ond ergyd gynta Pen-y-Bont o werth yn yr ail hanner. Ie, fydd e'n siomedig yna, ond fydd Ma Davies yn siomedig bod e'n methu cael y bêl bach yn gynharach. Fan hyn, oedd angen i Wood ryddhau y fyna, achos oedd gyda nhw'r dyn sbar draw fyna, ond unwaith mae Miles Davies gyda'r bêl fyna. Chi'n gwybod yn union bod e'n moyn tynnu nôl ar ei goes dde, ac eisiau crymanu e mewn i'r postyn bellach, a Mike Lewis yn darllen yna'r holl ffordd. Mae yna symudiadau ar fainc y Barri pen pella. Fi'n credu fe fydd yna elyddio pellach, ond tafliad fydd i'r dreigiau, cotrol ar bêl. A falle bydden nhw'n gweld i nawr fel pwynt, wneud pwynt y tro fan hyn, achos bydden nhw'n dal yn cadw nhw uwch ben Pen-y-Bont. Bêl yn cael ei sgubo mewn, Ashley Morris yn galw amdani. Beth ti'n feddwl gana? Ie, fi'n cytuno i fod yn onest. Nhw wedi gan ystyried sut ath y hanner gyntaf. Bys nhw bend ar ôl perfformiad hanner gyntaf yn hapus gyda pwynt, ond jyst siomedig achos wnaethon nhw tyfu mewn i'r gêm gymaint yn fwy. Georgievski yn uffenio i mlaen, Harling yn codi, Harling yn gryf. A mae'n mlaen at Amon, Amon yn cael y gorau o pethau, Wood yn ceisio croesi a'r gorau geithau i'w cic gornel. Ie, chwarae dda gan
A mewn unwaith eto, jyst yn cipio'r bêl fyna. Cyn a Bruce a wedyn Wood wedi effro fi'n credu fyna. Ie, ni'n gweld gymaint fwy o chwaraewyr Pen-y-Bont nawr hefyd. So maen nhw'n rili'n gwythio fwy o ddynion ymlaen. Cyn Owen yn fyr at Harling yn derbyn y bêl yn ôl mwyn creu'r ongl. Ond yn y diwedd oedd y bêl yn cael ei tharo yn syth at yr amddiffynwr ac mae'n ddiheirio am y gic gornel sal. Mae'n nath yn dda fyna, achos wedys i'n hanner gyntaf, mae angen sicrhau bod chi ddim yn rhoi amser i Kane Owen gyda'r coes chwith yma. Davies. Y ddau Davies yn cyfuno, Connor yn creu lle i'w hunan am groesiad yn unwaith eto yn taro'r amddiffynwr cyntaf yna. Ni wedi gweld un eilydd yn dod i'r ca i'r Barri, sef Jamie Bird. Mae yna hawl gan y ddau dîm nawr i wneud 5 eilydd. Eilyddio 5 gwaith. Davies yn croesi. Wood yn methu reoli ar Barri, dim ond yn hapus i daro'r bêl mewn i hanner i gwrthwynebwyr mwyn cael siap. Ie, mae'n bwysig nawr bod nhw yn camu ymlaen. Maen nhw ddim yn disgyn yn rhy dwfn achos fydden nhw jyst yn gwahodd fwy a fwy o bwysau ymlaen os bod nhw'n wneud yna. Bird, lan at Nat Jarvis. Jarvis yn reoli, ond braidd yn araf efallai Gwenan ar y bêl, ie. Ie, jyst ddim yn digon dda fyna. Cyffyrddi'r gyntaf ni'n dda, ond wedyn ansicr beth i wneud. Croesiad mewn i'r canol, bêl yn cael ei chlirio. Harling ymyl y cwrt Cosby. Pwysau'n cynyddu nawr ar amddiffyn y Barri, Pen-y-Bont. Cael y gorau o'r meddiant. Y Barri lawr i 10 dyn. Clayton Green wedi cael ei ddanfon o'r maes. Ie, maen nhw'n dwfn iawn. Mae rhaid nhw gwasgu allan, neu fydd gol yn sicr yn ddod os maen nhw'n mynd i chwarae mor dwfn o hwn. Harling yn troi nôl, creu y lle, croesiad isel. Bêl yn cael ei chlirio eto gan amddiffyn y Barri, ond sgiliau da yn y lle cynta gan Kane Owen. Oedd y croesiad yn chwilio am Georgievski, ond a Brusesi, yr amddiffynwr ifanc, yn gwneud yn dda. Beth sy'n rili bwysig yn amser yma yw fel wnaethon ni gweld y bêl yn mynd mewn i Jarvis, mae rhaid i fe gallu cadw methiant o'r bêl fyna. Fe mae'n gallu rhoi sylfaen i'w tîm. Mae yna eilyddio ar ryw 20 munud yn weddill yn gadael y car Rhys Cafana ac yn cymryd i le Michael George. Nawr yn ddiddorol, oedd Michael George gyda Pen-y-Bont y llynedd. Nath e chwarae ryw 20 o gemau. Nath e'n sgorio, ond mae'n chwaraewr bach ifanc arall da sydd wedi bod yn chwarae ar yr ochr dde. Nath e hefyd cael tymor arfenthyg gyda Llanelli pan eithon nhw lawr. Ond yn sicr un sydd yn tyfu mewn i'w yrfa yn yr uwch gyngrair yw Michael George. Ie, ni'n gweld actually'n dod mewn i'r canol cae. Ac yn eistedd yn y canol fyna gref am pres. A gyda ychydig yn llai na 20 munud yn weddill, mae'r hyfforddwyr nawr yn meddwl newid i tîmoedd. Bas ymlaen gan Wood, chwilio am Georgievski. Ydy'n gallu croesi pwysau arno fe ac mae'n rhedeg allan o le. Mae yna eilyddio nawr am y tro cynta i Pen-y-Bont. A tebyg am debyg fydd i Gwenan wedi ni drafod y posibilrwydd o cael 2 flaenwr. Byddai elfen fan hyn o gamble gyda Rhys Griffiths. Gallai fe taflu'r 2 ymlaen gan ystyried bod y Barri lawr i 10 dyn. Ond beth mae'n neud ydy cymryd am Amon Bant a cael chwaraewr blaenwr arall, Sam Snaith, 20 oed, 1 gol y tymor hwn. Y gol nath ennill y gêm yn erbyn y Dre Newydd ym Pen-y-Bont. A Snaith nawr fydd yn arwain y llinell flaen. Ie, fi sy'n ni gweld y mwn yn dod off, ond wedyn, gan ystyried pa mor dwfn mae'r Barri nawr yn dechrau gostwng offi. Chi'n gallu gweld falle bod Snaith gyda jyst bach fwy o gêm gorfforol, bod y mwn yn gorfforol iawn hefyd. Mae fe'n mynd i cynnig fwy falle o'r croesiadau yna gyda'i symudiadau clyfar. Newyddion mawr o'r Flint. Mae Ceicona wedi cael y gol holl bwysig. Flint dim Ceicona, un sy'n mynd â nhw i'r brig. A Michael Wilde, y sgoriwr profiadol, sydd wedi cael y gol holl bwysig. Gol fydd yn codi nhw uwch ben y Seintiau Newydd. Sydd wedi diswyddo, wrth gwrs, i tîm reoli
yn dilyn y gêm gyfartal yn erbyn y Bala, a nhw fydd yn fyw ar Sgorio nos Sadwrn yn erbyn Hwlffordd. Sgiliau da, croesiad. Ond mae wedi mynd allan, ond mae wedi mynd allan am gic gornel, dwi'n meddwl. Ydy, mae wedi. Gwaith dda gan beth. O'n i actually yn chwerth yn anfer 30 eiliad cyn, achos nath e baglu dros y bel a wneud rhyw fath o rôl ymlaen, ond gwaith arbennig fan'na, jyst yn defnyddio gyflymder, ond ei sgiliau hefyd i fynd heibio dau chwaraewr ac ennill kick corner, ond hefyd ennill bach o brec i'w tîm o'r holl amddiffyn maen nhw wedi bod yn gwneud. Cotrol eto dros y bel. Chyman i am allan Cooper yn gystadleuol, ond hefyd yn troseddu ar Sam Snaith. Bel hir, Lewis yn penderfynu dod oddi ar ei linell. Nath e oedi yn y lle cyntaf, mae wastad rhyw gamgymeriad yn Mike Lewis. O'n i'n meddwl bod ni wedi gweld y gamgymeriad yn yr anna cyntaf. Oes, o'n i'n dechrau becso fan'na, pan nath y redig allan. Dim angen y fi redig allan fan'na, chwaith. Ni eisiau gweld Barri jyst yn trio aros mewn siap nhw. Maen nhw dal yn parhau i ceisio rhoi dau blaenwyr lan, so mae gyda nhw Jarvis, ond maen nhw'n gwythio Cotril lan pan maen nhw'n gallu. Ond pan mae Pen-y-Bont yn gorlwytho un ochr, mae fe'n dod nôl wedyn i eistedd yn y canol cae, ond maen nhw'n trio aros yn gadael yn y siap nhw, Barri. Owen yn croesi at y postyn pella, nôl gan Georgievski tuag at Snaith. Ond y bel yn cael ei chodi yn uchel i'r awyr. Dim ond Jarvis, mae'n edrych yn ynysig iawn yn y llinell flaen i'r Barri. Dwi'n siŵr fe fydd Gafyd Chesterfield digon hapus a phwynt nawr. Rhys Griffiths yn gwthio am y triphwynt. Cofiwch y ddau dîm yma'n cwrdd eto wythnos nesaf. Y ddwy gêm dros y Nadolig wedi cael ei gohirio oherwydd cyfnod clo. Yn cael ei chwarae nawr o fewn wythnos. Bel yn cael ei chroesi mewn tuag at Sam Snaith. Ond i'r rwyd ochr Mike Lewis yn ei gwylio yn ofalus. Rediad da fan'na gan Snaith. Dyna beth mae angen i blaenwyr wneud. Wneud y rediadau yna draws chwaraewyr nhw at y postyn flaen. Ond oedd e jyst i mynd bach gormod heibio'r postyn flaen fan'na. Nos y fori. Ar fwy o Sgorio, allwch chi gael uchafbwyntio'r 4 gêm sy'n cael ei chwarae heno. A dydd Sadwrn y gêm fyw fydd honno ar ddôl y bont Hwlffordd yn erbyn y Seintiau newydd. Ac yna uchafbwyntiau holl gemau dydd Sadwrn y penwythnos ar Sgorio nos lun am 4:30. Oedd newyddion o goedlen y parc a mae'r jazz effect wedi cael. Wel, mae Hwlffordd wedi manteisio achos maen nhw'n gyfartal. Mae'n 1-1 yn y darbi y Gorllewin, Aberystwyth 1, Hwlffordd 1. A Ben Fawcett, y chwaraewr ifanc lleol o Hwlffordd sydd wedi cael y gol. Barri yn rhedeg y cloc na lawr, mae tipyn i fynd. Chydig, wel, mae'n siŵr rhyw gorter awr yn weddill os wnaeth ni gynnwys amser sydd cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Lewis, sgiboi allan tuag at MacDonald mlaen at Jarvis. Jarvis yn ei gosod hi, y croesiad mewn yn dda. Ond neb yno i fanteisio. Nawr, welwn ni o Sam Snaith ar y ochr arall y rediad yna o flaen at y postyn gyntaf. Welwn ni dim rediad o gwbl fan'na gan Efan Press, ond oedd y pêl actually yn un dda iawn mewn i'r gwagle yna ac ar y llaw sy'n un hawdd iawn i ymosod arni. Snaith yn ei ffenio i mlaen a MacDonald sydd yn tacluso pethau.
Pen-y-Bont yn edrych am allwe i agor y drws fan hyn i ennill y 3 phwynt. Y 3 phwynt holl bwysig bydd yn codi nhw uwch ben y Barri yn y tabl. Cofiwch y Barri lawr i 10 dyn. Clayton Green, y captain, wedi ddanfon o'r maes y drosedd ar Georgievski. Y bêl gan Harling. Bas i mewn at Snaith. Snaith yn grif yn troi. Os yna gyfle mergyd. O, swir! O, na chi! Na chi gol gan Sam Snaith. Yr eilydd yn dod i'r maes. Rhyw 5 munud mae wedi bod ar y ca yn derbyn y bêl, yn troi yn gelfydd ac o ryw 20 llath, taran o ergyd, heibio i Mike Lewis, nath ddim i gweld hi. Mae gyda ni rhyw 12 munud yn weddill. Y Barri dim, Pen-y-Bont 1. Wel, o'n i'n meddwl bod wedi hanner colli'r cyfle fyna achos cyffyrddiad gyntaf trwm. Ond y ffordd wedyn, beth o'n i'n hoffi fyna, oedd un peth ar ei feddle. Cael ennill meddiant nôl, troi, a wedyn ergydio ar pŵer gathau. So techneg arbennig fyna, yn pwyso dros y bil, defnyddio ei lasys, jyst i taro trwyddo. A Mike Lewis ddim hyd yn oed yn symud, a yn amlwg Rhys Griffiths yn hapus iawn gyda'r newid mae wedi wneud. A i fod yn onest, mae Pen-y-Bont yn heiddi hwnna. O ran y perfformiad, yn sicr yn y hanner gyntaf, a'r ffordd maen nhw wedi ymateb ers i captain Barri Clayton Green cael ei halo o'r maes maen nhw wedi bod yn benderfynol ac yn ymosodol iawn, a maen nhw llawn heiddi fod ar y flaen. Y gyfynod y cwestiwn yn cyn y gêm, a fydde Pen-y-Bont yn bachu ar y cyfle i godi uwch ben y Barri. Oedd angen buddigoliaeth arnyn nhw i wneud hynny, a nhw sydd ar y blaen. Dyn nhw erioed wedi curo y Barri yn yr uwch gyngrair, wedi cwrdd 2 waith, y colli'r 2 y tymor diwetha. A'r bêl hir ymlaen, a dyma Snaith yr arwr ar hyn o bryd. Snaith, dim ond i ail gol o'r tymor yn gosod i at Miles Davies. Owen. 10 dyn y Barri nawr yn gorfod chaso'r bêl. Ie, chwarae da gan Pen-y-Bont fan hyn. Sim angen fforsio unrhyw beth, jyst cadw methiant, cadw tynnu Barri, chreuwyr Barri allan o siap nhw. Fel bod nhw gallu wedyn ffeindio y dyn sparsi gyda nhw mewn gwagle. So maen nhw digon hapus, mae angen i Barri, os maen nhw mae'n cael unrhyw beth allan o'r gêm, rhaid nhw dod allan o siap nhw rhywbryd, fydd Pen-y-Bont yn fwy na hapus jyst i cadw methiant fel hyn a bwydo'r cloc i lawr. Unwaith yn unig, mae'r Barri wedi colli gartre y tymor hwn, a hynny ar sadwn agoriadol y tymor pan dath y seintiau yma a ennill yn gyffwrddus. Maen nhw wedi ennill 5 cyfartal tair yn y gymau eddill. A mae Pen-y-Bont ar ben i digon. Nhw yw tîm y tymor efallai hyd yn hyn gan ystyried ble o'n nhw y tymor diwetha. Yn dianc rhag y gwymp. O, maen nhw wedi bod yn wych tymor yma, nag nhw. Credu maen nhw, be fel, 14 pwynt neu rhywbeth well off. Tymor yma i gymharu gyda beth oedden nhw tymor diwetha, maen nhw wedi bod yn anhygol hyd hyn. Eilyddio pellach i'r Barri yn gadael y maes i rhif 10 nhw, Jordan Cottrell. Ac yn cymryd i le bydd Curtis Hudson. A Curtis Hudson yn un o gyn chwaraewyr Pen-y-Bont. Yn ymddangos yn gyson iddyn nhw yn ei tymor agoriadol, ond wedi symud yma i'r Barri. Georgievski mlaen tuag at Snaith. Cooper dan bwysau. Gofod rhithro i glirio. A mae'r ail bêl unwaith eto'n cael ei hennill nawr. Dyma Harling yn ceisio i look o ryw 5 llath ar 20, ond heibio'r postym dim trafferth yna. Na, chi gallu gweld yn union pa math am yr ergyd fyna. Oedd y bêl jyst yn bowtio'n berffaith o flaenau. Neb yn camu allan i roi pwysau arno fe. A rhywun o'i dechneg e, meddwl pam ddim. Oedd e jyst taro draws y bach gormod fyna. Number 22, Connor Davis, is number 19, Lewis Clutton. Connor Davis yn gadael, cerdyn melyn cynnar iddo fe, wedi bod yn gystadleuol, ond yn cymryd i le chwaraewr ifanc arall, Lewis Clutton, 4 ar 15 oed. Ie, byd ni gweld nawr, just newid, so, yr un system gyda Pen-y-Bont, ond just newid i lleoliad cwbl o chwaraewyr. So mae Miles Davies nawr yn camu nôl mewn i'r safle cefn o'r dde yna.
Rhyw 7 munud sydd yn weddill yma ar Barc Jenner. Os na ffordd yn ôl fan hyn i'r Barri. Cofiwch maen nhw heb i prif sgoriwr Cain McLagan. Fe fydd yna dafliad hir fan hyn. Curtis Hudson sydd â hi. Ar ôl beniad, mae Morris yn dyrnu'n glir. Mae'n nôl gan Hudson yn erbyn Cain Owen. Mae'n croesi at y postyn pella. Ond mae'r bêl allan am gic gol ac yn ddiniwed. O, siomedig fan'na, croeso'r nôl mewn. Just angen hongio fe nôl yn yr awyr gan ystyried bod y chwaraewyr mawr o'r cefn Cooper MacDonald i dod lan. So, just trio cael coesau o gwmpas, troed o gwmpas y bêl, rapio ei troed o gwmpas er mwyn crymanu yna nôl mewn. Ie, ni gweld fan hyn, mae'n sefyll lan Cain Owen yn dda iawn, ond mae jyst methu cael ei holl troed o gwmpas y bêl i ddod fe nôl ar y ongl gywir fan'na. Fe wnaethon ni wario'r hanner cynta yn diweddaru pawb am yr hyn oedd yn digwydd ar y graig Gwenan. Mae'n parhau y derwyddon 2 y drenewydd 4, ond mae'r drenewydd lawr i 10 dyn Callum Roberts wedi cael ei ddanfon o'r maes. MacDonald. Ond y Barris yn helpu'r bêl ymlaen i unrhyw le. Jamie Bird. Borge yn gorfod gwneud penderfyniad a mae'n digon bodlon i ildio'r tafliad. Mae Curtis Hudson yn cael ei adnabod fel blaenwr, ond peiriant tafliadau hir yw e fan hyn nawr. Wedi symud ochr. Curtis MacDonald hefyd i fyny o'r cefn. Cooper yno hefyd. Ymyl y cwrt Cosby, mae George Iefsky'n clirio. Cottrell, nôl i'r awyr. Pwysau ar amddiffyn. Pen-y-Bont, Jarvis a'r peniad cynta. Ac yna! Y gic dros ysgwydd y foli hyfryd gan Cooper ond dros y bar. O, techneg da iawn fan'na gan Cooper. Defnyddio'r cyffyrddiad gyntaf i hanner troi. Ond wedyn oedd e jyst methu cael ei goes nôl digon i cael y pŵer nôl ar ergyd. Ond cyffyrddiad gyntaf wych jyst i setio ei hunan lan. Beth oedd e moyn fan'na bod e'n gallu dod y coesau nôl fo i gael fwy o bŵer. Ond gan ystyried bod e'n chwarae yn y cefn oedd hwnna'n sgil. Bys yr blaenwyr yn gefn fi genus o. Wel, falle bydd Nat Jarvis wedi dysgu tipyn o'r cyffyrddiad bach na gan Cooper. I ni yn y 5 munud ola, Pen-y-Bont yn parhau ar y blaen, gol Sam Snaith yn gwahanu'r tîmoedd yn dod i'r maes yn lle Ben Arman a Tharan o ergyd. Byddech chi'n cwestiynu Mike Lewis am y gol na? Wel, gan ystyried ble nath y bêl gorffen yn y rwyd, byson. Yr unig peth allai falle cwestiynu yw bod e'n methu gweld y bêl, falle oedd amddiffynwyr falle Cooper MacDonald yn y ffordd. A dyna pam oedd e mor hwyr i hanner ymateb, nath e ddim actually ymateb, ond falle achos bod e mor ston fan'na oedd traed yn stuck achos bod e falle methu gweld hwnna'r unig esgus allai wneud iddo fe fan'na. Bêl allan am dafliad, a mae Miles Davies ar lawr, y bêl wedi taru fe yn ei stumog. Tynnu wynt oddi wrtho fe, mae wedi cael noson lwyddiannus arall fyna yn ganol can, dwi e, Gwenan Miles Davies. Ydy, a jyst yn dangos pa mor dda yw e. Mae wedi chwarae cefn o'r dde. Tymor yma, mae wedi chwarae'n canol cae. O'n i wedi gweld e heddiw yn chwarae ar y chwyth o'r ymosod hefyd. Mae'n chwarae'r dawnus iawn. Lot o potential. Mae wedi bod yn arbennig i Pen-y-Bont tymor yma hyd hyn. A Brwsesi, gaf y wynebu gol i hunan. Y Barri, eto 2 o Pen-y-Bont. Yn ceisio ennill y bêl. Amser yn rhedeg allan i'r dreigiau. Munudau 20. Bêl ymlaen, Curtis Hudson ar ei hôl i. Jeffries ar draws. Unwaith eto tafliad hir fydd i gan Curtis Hudson. Yr amddiffynwyr i gyd i fyny o'r cefn.
11 chwaraewr Pen-y-Bont nôl yn y cwrt Cosby. Hudson yn ei thaflu ddi mewn. Yr ail bêl sy'n bwysig a mae'n cael ei hennill gan Nathan Wood ac mae allan am dafliad a mae Pen-y-Bont yn gallu ail gynllunio. Ar goedlen y parc, mae yna ddrama yn eiliadau ola achos mae Aberystwyth wedi mynd ar y blaen, y tîm oedd ar weilod y domen. Maen nhw wedi mynd ar y blaen yn erbyn Hwlffordd, Aberystwyth 2, Hwlffordd 1. Cei Conna ar y blaen yn y Flint, y Drenewydd ar y blaen. Y bêl yn cael ei chroesi at y postyn pella. Amser gan Georgievski, redeg y cloc na lawr. No, mae'n mynd at Davies, ydyn nhw'n mynd i chwilio am ail gol neu ydyn nhw digon hapus gyda'r un sydd gyda nhw i ennill y 3 phwynt ac i godi uwchben y Barri i'r pedwerydd safle. Mae Davies yn croesi a hwnnw yn peth doeth sgwni. Y bêl gan y Barri, Cottrell. Mlaen mae'n dweud ras rhwng Hudson a Kane Owen, a mae Kane Owen yn mynd i ennill y ras fach na yn rwydd. O, mae angen pil well na hwnna mewn i traed. Hudson fan'na, mae'n gyflym iawn, ond mae angen rhoi bach o gyfle iddo fe a siomedig gan Cottrell, achos ni'n disgwyl well chwaraewr o safon fe. Eiliadau ar ôl o'r 90, y bwrdd yn cael ei godi a 4 munud sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. 4 munud rhwng Pen-y-Bont a'r pedwerydd safle. 10 y Barri yn dioddef yn dilyn. Clayton Green yn cael ei ddanfon o'r maes. Aber wedi ennill ar goedlen y parc o 2-1 yn erbyn Hwlffordd a felly'n dringo allan, neu o'r gweilod beth bynnag. Curtis Hudson, os yna ddrama fan hyn ar Barc Jenner. Bêl yn cael ei gosod at Abru Zezi at y postyn pella. Y pennau mynd i fyny dyma Cottrell. Cottrell neithon ni ddyn nôl. O, mae'n arbediad rhagorol gan Ashley Morris. Jamie Bird oedd ar ergyd, dwi'n meddwl. Bird, wel, am gyfle i ennill pwynt i'r Barri. Y bêl yn cyrraedd Cottrell. Wel, rhywsut fan'na, bod Pen-y-Bont gyda'r chwaraewr sbar, oedd Barri oedd yr un gyda'r chwaraewr sbar fan'na, gyda Cottrell, dangos profiad fe fan'na i dynnu'r bêl nôl yn lle ergydio. A nath Bird popeth yn gywir, cadwen isel ar y llawr, plygu dros y bêl, ond chwarae teg, Ashley Morris yn ymateb, yn gyflym iawn i ergydio. Barri'n pwysau reit ar y diwedd, Cottrell yn croesi'n wych eto. Y pennau mynd i fyny. A Georgievski sydd yno i gynorthwyo ar amddiffyn gwaith da gan y blaenwr bach. Dim cam sefyll yn erbyn Sam Snaith. Snaith a fydd yn chwilio am y gornel. Snaith arwr Pen-y-Bont. Ond nid y tro na mae'n colli'r meddiant mewn safle holl bwysig gwahanol. Ie, a sy'n ni gweld chwaraewyr fel Matthew Harris yn gwthio yn camu ymlaen fan'na i ceisio cael y gol. Na, jyst chwarae sy'n hwyro fan'na, jyst ennill y gêm, reoli'r cloc, ceri'r cornel, a lleihau y chances fel hyn. A Davies digon parod i tharwy dros yr yslys. Wel, Gwenan, amser yn y gêm gyda'r eiliadau'n weddill, pwy sy'n ei chael i? Wel, yn bendant chwaraewr o Pen-y-Bont, o'n i'n ansicr rhwng falle Matthew Harris sydd wedi bod yn wych neistedd yn y canol cae, ond fi wedi penderfynu mynd i'r chwaraewr sydd wedi bod yn neistedd reit ar bwysau, Lewis Harlan, bod yn wych yn gorfforol, yn ennill lot o'r ail beli yna, ond hefyd wedi bod yn dda iawn yn y methiant hefyd yn lliwio lot o'r gêm i Pen-y-Bont heddiw. Yn dychwelyd i'r 11 hyn o'ma. Yn gydradd brif sgoriwr yn droswch eiliad. Y bêl yn cael ei chodi dros ben y gol geidwad a fe fydd yn gic gornel. Ond Lewis Clutton oedd ar ergyd.
Ie, nath e'n mateb yn gyflym iawn fyna i'r peniad nôl. Ond Evan Press, chwarae teg, nôl o'i safle yng nghanol cae, jyst yn darllen y chwarae fyna ac yn cael ei goesi'r bêl just cyn, achos oedd hwnna'n edrych fel bod Clutton yn mynd i codi'r bêl dros Mike Lewis yn y gol. Hanner munud sydd yn weddill. Dwi'n credu bod yn arian i bod y bêl yn mynd i aros yn y gornel. Sam Snaith, arwr Pen-y-Bont, sy'n ennill tafliad i'w dîm. Ergyd nerthol sydd wedi ennill y pwyntiau fan hyn i Pen-y-Bont. Snaith eto. Chwiban ola, Iwan Arwel o'r noson. Mae Pen-y-Bont yn codi uwch ben y Barri yn y tabl i'r pedwerydd safle. Y ddau reolwr yn llongyfarchu hunain, ond dyna'r arwr i chi. Sam Snaith, 20 oed, ail gol o'r tymor. Taran o Ergyd heibio i Mike Lewis. Fe fydd bechgyn y Barri'n siomedig iawn, ond trobwynt y gêm yn dod pan nath Clayton Green, capten y Barri, cael ei ddanfon o'r maes. Wel, dim ond yr ail waith i'r Barri golli yma ar Barc Jenner y tymor hwn. A fe fydd y dau glwb yma'n gofod wneud pethau drosodd eto pan byddwn ni yn Stadiwm Gwydr SDM wythnos nesaf. Ond heno y pwyntiau i gyd i Pen-y-Bont. Nhw sydd wedi ennill ac yn codi'r pedwerydd safle. Y sgôr terfynol yma ar Barc Jenner wedi gorffen. Y Barri dim, Pen-y-Bont 1. Against Aberystwyth Town. Kick-off is at 2:30.